au-delà des limites du temps et de l'espace. C'est ainsi que toute gloire et louange, les éloges les plus profonds, les chants les plus magnifiques te reviennent. L'Éternel ne rejettera pas son peuple, il n'abandonnera pas sa possession spéciale. Sa providence, son secours et sa faveur les accompagnent à chaque instant de leur existence, guidant leurs pas et veillant sur eux avec une sollicitude divine. En eux, il a trouvé un peuple, une assemblée.